sai sai khe sana muchungo. TSP je party chini under tongnai, jotono chini bru. Phiya ba Tipra Motha puila election o participate khlai tongo. Aboni bagwi chini tongmo jora chwng ni dol bwsa kha hwnkhe chini symbol, tabuk chini ang Sonia Debbarma o jagani symbol juda wng thanai, tongmo jodi party side bai hwnkhe ang oro juda wng thanai, tei da Komol Koloi ni bo symbol juda wng thanai. Phiya ba aboni bagwi TSP bo chini under tongwi ba chwng TSP ni certificate submit khlaikha, phiya aboni bagwi chwng joto 1500 bwthai joto chini candidate ni same wngnai. Tongmo jodi a certificate riya hwnkhe chini symbol bo juda juda wng thanai bagwi TSP bo chini under o chini bru bo chini tang TSP ni candidate ko certificate ni tam proman tam saya khe ba jaga o. Nwng amo twi, nwng amo twi police twi public bo kaya, public bo sio tabuk. Nwng amo twi police ni kuno adhikar kwrwi hai si. Public kaham khe sio. Bo amtwi press meet khaikhe tamo lukurokno confuse khlaina tongo. Abo kunu confuse wngjani kok ya. Abo certificate si, je jaga o chini permanent symbol manani bagwi joto leaders ni chini same symbol wngnani bagwi abo kunu confuse wngjani kok kwrwi. Tai kaisa, bubagrani mistake rokmani bani kunu jaga se kwrwi. Tai kaisa basa basa neta tongo. Neta ogo basa khi kok twi basa. O bubagra kok por daman ba, bo chini dophano tam sam khlainai ang so. Acha, thik ase. Nwng je teman khi kok twi basa ni tongde, para o, nwng dabi khana thangkha Delhi o, English ni sai ma sainai hai si. Bubagra je English sao, international level English sao. Je Hindi sao, international level Hindi sao. Nwng bai saiya, ang bo nwng lagi tong suya to. Chwng chini dophano mukti rwna hwnkhe omo hai leader se nango. Je leader kubui, kwrak, kwrwng, naimani sujak, obo se chini bubagrani phan. Bubagra tini nini thani ang ekta sana phaiya, nini thani ang pocket o kwrwi wngma se, nono nini dabini tikhlaina phaio. Ano chwng ma uansuknai, tabuk jora tongo, chwng 70-71 bosor buini gulami thangmani, 70-71 bosor chwng bo thangjakmani, o thansa kaisa kwrwini bagwi chwng bo. Aboni bagwino chwng tini joto Tiprasa tini kha thanglaijak. CPM khainai Tiprasa wngthung, Congress khainai Tiprasa wngthung, BJP khainai Tiprasa wngthung, IPFT khainai Tiprasa wngthung, joto Tiprasa ni bagwino mo raja bwle. Aboni bagwi chwng joto tiyar naijak. Kintu IPFT khainai bono nang rwnai. BJP khainai bono nang rwnai. Tang rwnai hwnkhe bo Tiprasa bwle, bo maya nang bini raja bwle. Ani bo raja, bini bo raja. Aboni bagwi baksa baksa neta rok post twi tongphano, abo post tongmani bagwi borok ang tongma tongo. Phiyaba riphukai aro rinai. Tang rinai hwnkhe boni bo raja. Jemon chwng proman bo khaikha. Thanai Lok Sabha election na hinwi. Acha, jai hok ang bujikha. Nwng tini regional party tongnai koijon neta tongo, bumung naliya, bumung nama se, tangwi bono bang hamjago. Aboni bagwi baksa bono amtwi sana bini supporter rok bo chajagwi chini neta no se hino hwnbang kuna phano huijagwi kora kora twi tongmani se. Aboni bagwi chwng bono bo hamjago, chwng chapjakna nango, thansa wngna nango. Bubagra tamo sa, nwng jesa party phano khlai tongdi, jesa dhormo phano khlai tongdi, chwng Tiprasa, chwng khoroksa o hani bwsa. Chini bubagra sabo hwnkhe, chini bubagra Maharaja Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Chwng tabuk silainai. Puila je olo party meaning tamo? Bubagra sao. Nwng jesa party phano khlai tongdi, jesa dhormo phano khlai tongdi, jephuru chini jati hanang pinang kha, jephuru chini jati brimano khlai tong hwnkhe, aphuru nwng party ni ideology, party rules and regulation no pogwi nwng jati ni kok ma sagranai. Bai khe sagranai, bubagra bai khe proman kha. Bo Congress o National Party tongwi phano, puila jati ulo party ni khorang di phaio. Aphuru bo jephuru chini dophani bagwi uansugwi, o hano mukti rwna hwnkhe, chwng NRC case no Supreme Court o file khaiwi, chwng oroni bideshi rokni je illegal migrant khapaimani se remove ma khlainani bo Supreme Court o dorbar kathao. Abo tamkha, wanjwi Congress o, bo oroni against o bwsakha, nwng tumung jodi no, o Congress ni president post o tongna muchungkha hwnkhe, nwng o NRC case no Supreme Court o withdraw ma khainai. Bubagra tam sakha. Ang tini party khlaio ani bohokni bagwi ya, ani jatini bagwi. Ang tini party khlaio ani post ni bagwi ya, ani o hani mukti rwnani bagwi. Nwng tini ani dophani bagwi kok sana bagwi se, ani dophani bagwi samung khlaina bagwi se, nwng tini o Congress party ano sujur liya, nini o party tongna ang kunu jugo ya. Loge loge bo resign paper letter rwui kagoj siro o Congress party nogo phaio. Aboni chini rajani kubui, aboni chini rajani proman, aboni kubui. Omo hai bo raja tongkha ba, omo hai bo leader tongkha ba. Chwng tini chongwi rijakmani, nwng chairman wngdi do, nwng member wngdi do, hinwi chongwi rijakmani se, chwng sakno bedoknani phan kwrwi. Kaisa khonti, kaisa buta, kaisa rega, kaisa ni manani kirijakmani bagwi. Phiyaba, chwng tini jora kaham kaham leader manwi tongo, tamo sai wngkha ba, chwng tini bubagrano logi rinani, tamo bubagrano kebeng kha ba. Ang obo sana muchungo, je bubagra kebeng nino, ang bono obo request sana muchungo, joliya, hamjani sana muchungo. Bubagra, nini manthani seknani phaiya, bubagra nini bui bongso rok khe baji tum tum sogwi enjoy khlaijak. A bahai wngma. Chwng khe kabwi bwkha muktwi kwlaijak, CAB bill pass wngmani bagwi. Nwng khe baji sogwi se mwsalaijak gan tamwi, taxi gari logwi bini. Omo hai chwng phuru phuru ma buji. Tai khe neta no chwng tabuk swnam. Aboni bagwi neta no kunu din ta kiridi. Tabuk nini nogo neta phaikha hinkhe nwng swngna nangnai, nwng 2018 o rega 340 taka, bata 2000, Central Commission, tei miss call, tei kwbangma nogo nogo chakiri a list swnamwi tongdi, jephuru a neta haino hai haphar phikha khe gate o swngphidi. Oboni kaida complete khe nwng tik ma rwdi, tarpore ang kok saphai di. Abo nokni odhikar tongo, chini joto lukuni odhikar tongo. Abo swngma bai kebo kebo no bunani tongmani police arrest khainani kebo odhikar kwrwi. Abono chini public ni power. Chini Ramchandra Ghat hwnkhe kaisa Tripura hasteo jotoni slai bumung gwnang agini simi. Tangwi bui hamthung hamyathung, chajakthung chajakyathung, chini Tripura hasteo puila swkang chini dophani khoroksa Chief Minister eba o hani Chief Minister wnglangnai chini o amchainino chini borom gwnang thwi thangjanai Dosrot Deb. Bo tini school kaisa phano kwlangwi thangthung, lama tungsa phano kwlangwi thangthung, chwng tini bono muitu khlai, borom khlai. Tangwi hinkhe bobo o dophanino borok, bobo o dophanino khoroksa leader. Tei kaisa, hamthung hamyathung, bui chajakthung chajakyathung. Chini Yong Ranjit, chini amchainino bo CM chalangkha. Bono bo chwng muitu khlaithung, bono bo chwng borom rithai. Bo lama tungsa kwlangwi thangma phangthung, school kaisa kwlangwi thangma phangthung, bono bo chwng borom rithai. Tangwi hinkhe bobo chini o amchaini leader, bobo chini dophani borok. Tei chini ex MLA, present MLA, bebak no chwng borom rithai hamjak thai. Tangwi hinkhe chwng nango thansa, chwng hamjakmani bisingtwi chwng thansa wngnai, naislemani bisingtwi, bulaimani bisingtwi, toklaimani bisingtwi chwng kunu din thansa wngya. Aboni bubagra naimani chwng tamo nai, party kaisa platform se, party kaisa nok hai se, je nogo tongwi chwng swrapsa lenai, uansuknai, babinai, obo kaisa lenani nok se. Phiyaba, tini party tongo, khwna kwmanai, khwna tongo, soni phainai. Phiyaba, chwng party juda khlai hwnwi bulai lai, toklai lai, chini khoroksa takhukni bukhukni langma ari hwnkhe chwng to bono tei phirogwi maya. Aboni bagwi chwng thansa wngna hwnkhe, kwplai wngna hwnkhe, nwng jesa party phano khlai tongdi, chwng thansa nango. Chwng sai mano, 70 71 bosor chwng buini gulami khati phaimani kaisa ni reason tongo, kaisa ni karon tongo, chikonsa karon ni bagwi se abo chwng cherwi kisa ma salainai. Tangwi chwng 70 71 bosor buini gulami khatikha, sakni kok tongwi bo kok bikiliya, sakni kami tongwi bo kami bikiliya, sakni ha tongwi bo nijini ha hini salani phan kwrwikha. Tamni bagwi? Kaisa chikonsa, kaisa kok thaini bagwi. O thansa, o thansa kaisa word chini sago logio kwrwini bagwi chwng tini chirai, chila philanwi oroi poroi tongo. Bukai, bazar sobar basani bukai, khi kok thi kok thi rajtontro ni kok sao, o hani kok sao. Phiyaba, tabuk phano bo political khaima khaima aswk politics ringkha, aswk politics kephekni thangkha, tabuk khe bo, obo raja boro tong, chwng simi tong. Age raja boro tong se. Ang obo hai borok sana muchungo. Agi raja borok tong nwng no cherwi naidi. Phiyaba, nwng hai omo hai kaham leader hinwi chwng chongwi rwmani, omo hai kaham leader hinwi chwng sai namani, tini omo hai sanani, o bukhugo o kokthai rok mwchangya. Tangwi mwchangya hwnkhe, buini dophani khugo agi raja borok tong hwnmani a kokthai mwchango. Phiyaba, chini dophani bukhugo agi raja borok tong hwnmani o kokthai mwchangya. Tangwi hwnkhe chwng Tiprasa. Bui tini buini dophano Manik Sarkar hamjakhe borom laio, buini dopha tini Biplab Debno hamjakhe borom laio, chwng tini o hani bubagra tang borom riya wngnai, tang borom riya wngnai. Je jaga nwng tini rajani kok sai rajniti khlaio, je jaga nwng rajani kok sai nwng tini oro achuk khamplai mano, rajani kok sai nwng tini o hao buini hao tang borom mano, nwng tini rajano pogwi, nwng tini dalalgiri khainai, nwng tini omo hai kasamai odhikar kwrwi. Baksa baksa neta tongo, rajnoitik kok, rajtontro kok sawi, o hani kok sawi neta koi khlaio, phiyaba o kok thike dalalgiri khlaio, chwng omo hai neta jaga riya, omo hai neta no chwng tei jaga riya, public belai jagruk wngjak, public belai sijak, tamo public sijak, democracy o sani power tong, public ni power tongo, tini ang oro thong thong bwsai norokno ang sanani muchungo, abo ang samani ya, abo pobitro songbidhan chwngno rimani. Tangwi rimani kai, chwngno sao, right to vote, right to choose tongo chini bagwi. Tangwi kai, democracy o jotono jani jani choose khai mano, jani jani hamjakmani political platform nwng choose khai mano. Phiya ba chwng uansuk nangnai, bo party no choose khai kai, ani dopha no hamnai, bo party no choose khai kai, ani dopha kwmanai, abo chwng jotono borok no chwng sio. Phiya ba, chwng uansuk nangnai, chwng sina nangnai. Tangwi, baksa baksa neta rok, MLA minister rok kaujak phano tong mano. Phiya MLA neta ni slai public se kotor. Abo ang sana muchungo. Tangwi sana muchungo khe, tini neta no sab swnam, public, MLA sab budo, public ni de. Tesa khorang bai sari, public, public. Public ni neta budi yana bole, public. Hingkha khe democracy sam power tong, public. Abono chwng sina nangnai. Jephru chini public ni odhikar sinai, jephru chini public ni right sinai, aphuru neta rok chwngno thogwi mani chwng kapinai. Aphuru chwng o hani Tiprasa thansa ni chapjaknai. A khorang no chwng rinani naio. Vote riphuru chwng chongrao, vote riphuru chwng MLA minister swnamrao, phiya ba oro khe dalai khe dophano oro kwrwi khe, phiya ba chwng hamjakma tongna nangnai. Tangwi hamjakma kwrwi kunu din thansa wngwi maya, hamjakma kwrwi kunu dino kwthalai maya, aro kunu din solution maya. Thanai jora nang nuk khna. Chwng Maharaja ni thansa ni kok pina thangphuru, chini loge thanai rok gari duita bokhor tokhor grio, pasta bike swbai kabo, bo tini a swbai ma kunu solution mankha. A swbai kabo bo tini kunu bo de dabi thani chikho tongma a dabi da mankha. Maya na bole, phiya ba ang joliya, tang joliya hwnkhe bubagra chwngno jolinani, naslenani, bunani, toknani chwngno phwrwngya. Bubagra chwngno hamjaknani phwrwngo, thansa wngnani phwrwngo. Obono chini leader, obono chini leader, obono chini hani bubagra. Phiya ba.